May ginagawa si papa mo, hindi siya matatawagan. Papa. Ginagawa nga si papa mo. No, papa. Papa, mama. Tita, kamu nga. Tita. Can you say tita? Tita. Can you say tita? Tito. Say tito. Say tito. Tito. Dado. Tito. Dado. Na. Tito. Dado. Tito. Dado. O, tita na lang. Tita. Tita. Ano? Tita. Tita. Kuya. Can you say tita? Can you say tita? Tito. Can you say tito? Huh? Tito. Ah, tito. Tito. Ayaw mo naman. Papakit ka naman. Papakit yan. Sus. How to blink your eyes? Blink.